Nuo areggo episode-toi toma sidu bedadongor Rebato Bhante YouTube channel-o jugedi. So, ei je ami kuno bindu, je jagan Bharat aro Bhutan border aro China border. Ei tinen ekkore iyot do border agede. Doklang je jaganot hon, Bharottoi China juddo solede, se hure hure. Ikkunu ei video bo tomare degangotte ekkan haron olode oi. Ittun hiju amattun sigana proyojon agede. Idu olode sange tribal oleyo bote bana milegune olode dogan dari orthat bebsagan milegune goron. Te gor jinissani hajei morottune gora porer. Boide boide jinissani olode dogandari je se bebsani olode milegune goron. Te ama Changma milegun ekkena je nei hom. Ama Changma morottuneyo sedokken bebsat te no lame no don. Eto develop tara ecche. Bekkun sedokken dogandari hoite bekkun mile bojon de. Te kuno doneng muge kuno tara income gotton. Morotto jeni gor jinis age, se jinissani te gorelloi, ham gorelloi, sittun tenga income gorelloi te. Te jibe morot milebo, sibe olode doganot tene bebsagani te handling gorer. Te se jinissani amattun ekkana sigana proyojon age, mui mone gorong. Karon dujonor bola bole he ekko songsar akkoi neje pare. Ekjone boi thele ar ekjone judi ham gorede bure no eje. Te senottei ei jinissan tomare degangotte oi. Uddicchoan ekkana sinde goccho. Te hoda batta hoite bekkani sigon ebarit, norom, bodro hoite. Manjoloi song polle na hobor paide oi. Mide tide hedekken, bebsa hedekke guri gora pore. Ei bebsattun olode je hoyekkani achar achorono sor gora jai. Haron hittey mide gurinei hoda hobo pore. Dada bebe iyettun logi hi ne hi, iye ekkana iye iduo jinis nejo. Edekke gurinei hobo pore.